Janna Laende, Lahemaa mereklubi liige. Te korraldate Kuusalu valla merepidu juba neljandat korda ja korraldusmeeskonnas on põhimõtteliselt 9 inimest. Kõik erinevatel elualadel merega seotud. Miks te seda teete? Sest et merearmastus on nii suur ja koduvallas tuleb ju merendust kuidagi üleval hoida ja propageerida ja ülespoole arendada. Et see oli meil siin kohati soiku jäänud ja nüüd me siis otsustasime oma seltskonnaga ja sõpradega luua sellise organisatsiooni nagu Lahemaa mereklubi ja nüüd me seda asja siin ajame, mereasja. Ja kuidas siis on läinud 4 aasta jooksul see mereasja ajamine? On edenenud? Jaa, ja aastalt aastas on igal aastal on näha, et inimesi tuleb juurde, huvilisi tuleb juurde, paljud tulevad küsima, kuidas, mida, kust paati osta, mis moodi, kus saab koolitada, et selles mõttes informatsiooni on kõvasti inimestele juurde toodud ja huvi on inimestel kõvasti kasvanud. Et te töötate ise suure reisilaeva vanemtüürimehena ja ilmselt need sõbrad, kes teiega koos seda merepidu korraldavad, on ka suurte laevade tööd. Vanasti oli ütlus, et naine laevas laevapuhjas. Kuidas tänapäeval on? No, tänapäeval ilma naisteta ei saa isegi mere peal, et tänapäeval selline ütlus paika ei pea. Tihti peale on suurte laevade peal ka naiskaptenid ja naistüürimehed juba ja saavad väga eduliselt hakkama. Ja võibolla isegi naistel on sellist, kuidas öelda, sellist poliitilist korrektsust natuke rohkem kui meestel. Et võibolla kohati isegi jäävad mõned konfliktid olemata tänu sellel, et mõni naine on laevas. Et kes siis suunab mehi natuke vaoshoitumale käitumisele ja üksteise suhtes siis muudab tähelepanelikumaks. No see on väga huvitav tähelepanek. Kas nende väikeste merehuuviliste hulgas, keda te purjekal Roberta õpetate siin Kuusalu rannavetes, on tüdrukuid ka? Jah, meil on pooleks. Tüdrukud ja poisid vanuses kuskil seal 8-15 eluaastani. Et meil on pooleks, võib öelda. 50-50. No nii, aga väga tore. Siis pole muud kui edu teile tänase peo lõpuni viimiseks ja Aitäh. Ja järgmise korraldamiseks, et ikka on, meretraditsioon jätkub Kuusalu vallas. Edu on vaja ja järgmine merepidu järgmisel suvel olete kõik oodatud. Ja kus külas see tuleb, teate juba? Seda veel ei tea. Meil ongi selline väike konks on asja juures, et me iga kord teeme erinevas mereäärses kohas, et tutvustada erinevaid Kuusalu valla paiku. No nii, täna siis Kolgaablas, homme ei tea kus. Siis tasub Facebookis Lahemaa mereklubi tegemist silma peal hoida. Ja astuge sõbraks.